Við heitum Hrafnhildur, Ugla, Vala, Anna, Elina. Og við ætlum að taka viðtal við Arnar í Úlfúlf. Fremst í flokkinn, síðan kemur bjö, enginn þarf að sé, fyrir Arnar, nafni mitt, Adidas og Antikrist. Áhuga verða með dáunum á sig, á sig, á hvernig byrjaði þú að vera frægur? Að verða frægur? Já. Það er pínu erfitt að, sko, er pínu erfitt að nákvæmlega áttast á því hvenær maður verður frægur. Það ég byrjaði að gera tónlist fyrir, þú veist, til ég er 13 ára eða eitthvað. Og þú veist, þegar ég var 15 ára þá vissi alveg sumir hver ég var og þegar ég var 17 ára þá vissi fleiri. Þannig að ég veit ekki nákvæmlega hvenær ég var frægur, en ég held sko að það verið svona þegar ég fann fyrir því að fleiri vissu hver ég var, það var sumarið 2014 þegar við gáum út myndband við lasum yndi Tarantúlur. Hafið þið séð það myndband? Já. Ég held sko að það var þegar við gáum út það myndband sem að, þú veist, að myndbandið varð svo vinsælt, að mörgum fannst það flott og eitthvað, og það er alveg strax og andlitið á þeir eru út allt sem þú verður frægur. Þó margir hafi hlustað á tónlistina fram að því, það var ekki fyrir en allir fóru, þú veist, það var oft eitthvað svona Úlfur Úlfur eru góð hljómsveit, þú veist, það vissi allir hverju Úlfur Úlfur voru. En af þegar við erum hljómsveit, þetta er ekki svona eins og MC Gauti eða bara MC Gauti, Úlfur Úlfur eru tveir gaurar og fólk vissi ekki endilega hverjir þessi tveir gaurar voru. Og það var í raun ekki fyrir að Tarantúl kemur út sem að fólk er að það eru þessir tveir gaurar. Og þá urðum við, þú veist, frægir, hérna gæslapa. Þannig að sumarið 2014, í júní, getur skrifað það niður. Hvað er upp á slagið þitt með þér? Sko, við erum núna að semja nýja plötu sem að ég er mjög, mjög ánægð með. Og það er ekki, ég held að sé komin, svona, við erum gefið svona tvær svo kallar smáskifur af þeirri plötu. Og uppbólslagið mitt er held ég lasum við gáum út fyrir mánuðak sem heitir Barn. Og það, ég held að það í augnablikinu, kannski líka þegar það er nýtt og ég er ekki orðin þreyttur á því, ég er svo þreyttur á gamla lögunum, ég kann þú ofvel. En mér finnst Barn, það var samið núna í febrúari árið eða eitthvað, og þegar það var til þá var ég mjög ánægður, já mjög ánægður með þetta lag. Þannig að Barn, já það er uppbólslagið mitt í augnablikinu alltaf. Hver er uppbóls tónlistamaðurinn? Og mér langar ógislega mikið að segja Helgi sem er minn hljómsveit, af því án hans er ég ekki neitt, af því hann er sko, ég skrifa mikið að svona mikið að textum og rappa og svona svona samskipti út á við, skilja hvað ég meina. Hann er svona stúdíó og rottan, þú veist, semur tónlistina, kann og öll hljóðfærin og er mér alveg sko, hann er mér svo mikill innblástur og hann er færum að gera af því ég ligg oft bara í sófa og töða og segja eitthvað, ég vil heyra þetta, þú er að gera svona eða eitthvað. Og veist, eftir að hafa unnið saman í 15 ár þá er hann bara farin að lesa hugsanir og hann er fær að gera allt sem ég byði hann að gera og er þar leiðandi uppáhaldið mitt. En svona í heiminum og svona af tónlistamönnum sem ég fylst hvað lengst með er held ég í fljótu bræði, ef ég bara segja eitthvað, þá væri Kanye West uppáhaldið mitt. Að hann er svo klikkaður og svo skemmtilega hátt og hann er svona býrjuð svo mikið að hæfileikum. Ég dáist að honum fyrir, þú veist, svo margt bæði fyrir textana og fyrir rappið og fyrir taktana og fyrir það að vera pródúser og vera tískumókull og vera rödd einhverjar geðbilaðarar skynsemi. Ég bara dáist að manninum, kann ég best, segja það. En í hvað grunnskóla varst í? Ég er alveg upp á Sauðakróki, vissið þið það? Nei. Hafið þið farið á Sauðakrók? Ég held ekki. Nei. Ég þetta er mjög fallegur bæri sem er, þannig ég er frá Sauðakróki sem er hann að ískaða fyrir og það er búið að, þú veist, 2500 manns eitthvað, bara eins og í, þú veist, bara einhverju hverfi hérna. Þannig að ég bý, skólin heitir Árskóli, grunnskólin heitir Árskóli þar og þar var ég öll 10 árin. Sauðakróki, það er að tjekka því. Sko, þetta er eitt af þessi svona ennst orð, en er þú insecure með eitthvað? Svona óryggur? Já. Já, ég er já, ég hef sko alla ævi verið mjög svona óöruggur með, þú veist, svona þegar mér er alltaf dreymt um að vera listamaður og vera tónlistamaður og það er svona minn helsti ótti er að
það sem að ég er að gera sé bara, þú veist, lélegt og það sem að mér finnst, það sem ég er að segja textunum og mér finnst það rússlega sniðut sé einhver annar muni túlka sem, þú veist, heimskulegt eða, eða hvað sem er og kannski líka eftir því sem að verður, þú veist, svona eins og að því talið um að, þú veist, að vera frægur og alltaf að þegar að fólk fer að fylgjast með manni, þá verður maður svolítið svona óöruggur með stundum sjálf á sig og lítið lýsir af því að þú veist að fólk er kannski að horfa á þig en með tímanum og með aldrinum er ég samt orðin miklu öruggari, þú veist, með allt sem ég segi, þú veist, af því ef ég er sjálfur sáttur við það sem ég er að segja og tónlistin sem ég er að gera og fötin sem ég klæðist og hvernig ég lifi lífinu þá er ég bara góður og þá er ég ekkert óöruggur, þú veist, af því ef ég er í sátt við sjálfur mig þá breytir einhver hvað það er að segja, af því aðrir, þú veist, það eru alltaf einhverjir sem finna eitthvað af hlutunum sem þú gerir og ef þeir tekst að bara, þú veist, sleppa því að hlusta af því þetta er bara ákvörðin, þú veist, ætti að hlusta á leiðilegt fólk eða ekki og ég kýsa hlusta ekki á leiðilegt fólk og það hefur unnið rosalega mikið með mér í öllu sem ég geri, af því að þá þori ég og það gaman að þora og fólk ber, já, ég held að fólk beri meiri virðingu fyrir því ef þú þorir heldur en, þú veist, að brjóta það niður það heyrist alltaf meira í fólkinu sem að, þú veist, er að töða bara svona eins og internetinu, það heyrist alltaf meira í þeir sem er að töða heldur en þeir sem eru bara að klappa og finnst þetta flott maður eru bara að vita það, að það er alltaf fleiri sem halda með manni Hvernig kynntist þið Selkusál? Ég kynntist henni á, sko, við höfum vitað á hverju lengi út af bara svona, út af bransanum þú veist, við höfum verið að spila tónlingum þar sem hún er að spila og svo er ég að spila en við kynnumst ekki fyrir en verslunamanna helgina cirka í fyrra svona þann, já, svona, já, í fyrra sumar kynnumst við og verðum og stuttu síðar voðalega skotin ykkur öðru þannig að þannig kynnumst eiginlega bara, við erum bara að spila, við erum bara þú veist að taka gig saman og spjöllum saman eftir það ég fara dýbra í það neitt hvernig er að vera frægur? Það er ógeðslega gaman þegar það er gaman þá er ógeðslega gaman en síðan getur það verið þú veist, sem getur það verið þreytandi þegar þeir finnst svona að vera einhver stöðu pressa á þér og fólk sé alltaf að búast við einhver af þér eða sé að fylgjast með þér og svona, fólk sem, svona þegar fólk sem þú þekkir ekki hefur gett mikla skoðun á sér það er útrúlega undarleg tilfinning þú veist en eins og ég segja á hann, ef ég er í sátt við sjálfum mig þá er það bara gaman að þegar, þú veist, það að vera frægur vinnur með mér af því ég er tónlistamaður og til þess að ég geti verið að spila og svo að þú veist, ég fái borgað fyrir vinnuna mína þá verði ég raunin að vera frægur skilur, af því annars, þú veist þannig að þetta er bara, ég er bara gaman, það er gaman að vera frægur mjög gaman, en stundum mikil pressa Já ég er eiginlega með sem spurningu hún en hvað er þú og Selkusál búin að vera lengi saman? Hvað, ég sirka svo lera reyna svona að fara í ljósmynd við erum múin að saman síðan svona í, ég myndi segja svona í oktober fyrra þannig að þetta er bara ára eða eitthvað, ára og mánuður eða tveir, þannig að við erum ekki búin að mjög lengi saman, en við erum rosalega hann ekki saman En í hvaða landi vildir helst búa, eða helst vilja búa? Sko, ég er alltaf að hugsa þetta, sérstaklega þegar það eru svona kalt á Íslandi þá fyrir ég alltaf að hugsa hvar var ég frekar til að búa og mér hefur alltaf dreymt að þú veist að heimskulegt en mér hefur alltaf langað að vinna sko einhvers konar svona verkamannavinnu eins og á Akri á Spáni eða eitthvað, það finnst mér ekki ég kannski að fara að flytja næsta sumar til Spáni í alvörinni, ég væri ótrúlega mikið til það og ég er að gera það í frítíum minni maður læra spænsku því ég, svona, bara, ég er með eitthvað app í símanu sem ég læri spænsku í 5 eða 10 mínútur á dag og bara því ég er að undibúa sjálfum mig fyrir það að flytja mögulega til Spánar eða bara Suður Ameríka þegar þar er tölvöld spænska í rauninni en sko, sen er ég mjög til og með sem ég er mjög spenntur fyrir úst, því ég er hrifin af svona amerískri menningu, mér finnst hún svo sturluð að ég er gaman að henni en ég þori bara svona hálfa leiðin inn þannig að ég er spennt fyrir Kanada mis Kanada hljóma vel, eða til dæmis Nýjasjöland að það er Nýjasjöland Ástralía að það er náttúrulega líka tölvöld enska þá hefði ég þetta forskot en ég væri í einhverjum allt öðrum stað mjög hlýtt og gott. Já. Ég líka frá Spáni og ég tala spænsku. Í alveg, talaðu spænsku? Mm-hmm. Heppin, af því að þú kannt ensku og spænsku, þá geturðu basically spjaraði í 80% af heiminum. Mjög gott. Kannski læri japansku líka eitthvað, partí góðum málum, allstar. Hvað finnst þér fallegast við náttúruna? Við náttúruna? Já. Sko, það er mér finnst erfitt að setja svona fingur á eitthvað eitt við náttúruna. Þú veist, ég er
svona, ég veit ekki alltaf og ég er mjög svona náttúru elskandi maður og hef gaman að því að þú veist, labba í skógum eða upp á fjöll og sem ég held ég fíli mestu náttúruna er að hún er að það borgir eru allar skipulagðar þú veist, það er bara allt fergandað og er allt skipulagt og þetta er allt saman til á einhverjum pappírum hvernig allt er lít út og það sem ég fíla við náttúruna er að það er ekki þannig að hún er óregluleg og fylgir engum reglum og þú veist, saman hvert þú horfir þá er eitthvað nýtt sem að fylgir engum formum. Já, eða stertum með eitthvað svona, eða stu hver ædol er þitt, eða stertum með eitthvað ædol? Ég er með fullt á ædolum, ég er alveg, það er, mér finnst best og ég er alltaf gert að hafa frekar mikið ædolum af því að þá er ég að taka innblástur úr öllum áttum þannig að það eru fullt af tónlistamönnum bara eins og ég segi, það eru tónlistamönnum í Íslandi bara, ég lít mjög mikið upp til Helga sem er með hljómsveit og margt sem að Gauti er að gera, ég lít upp til hans og það sem að Gísli Pálmi gerir og mist margir verið að gera flottar hluti og eins og Dóri Díana, ég lít mikið upp til hans sem að lappa fram hjá hann er uppistandari og ljóðskáld og að ég lít upp til mjög mikið af svona rithöfundum og einhverjum hugsuðum og mönnum sem að er ótrúlega ófeimnir við að koma fram og segja sínar hugmyndir, hvort sem það eru tónlistamenn eða rithöfundar eða bara stjórnmálamenn eða eitthvað, bara einhverjir sem eru með ótrúlega svona hreint hjarta og eru tilbúnir í eða svona reiðbúnir að taka slægin eitthvað, já. Af hverju byrjaðir að rappa? Að því mér finnst þetta skemmtilegast í heiminum. Þegar ég var mjög ungur 10, 11 eða 12 ára eða eitthvað. Já, ég var örugglega yngri þegar ég heyrði rapptónlist fyrst. Ég viti hver Snoop Doggy Dogg er. Mm-hmm. Já, ok, þið viti hver er. Hann var sko, þegar ég var yngri, og núna er náttúrulega bara einhver gamall kallið, mér finnst mjög gott að þið viti hver hann er. En þegar ég er, þú veist, 8 eða 9 ára, þá var hann bara ungur og er einhver hluta vegna þá eiga allir plötuna hans á Söðakróki. Ég veit ekki af hverju, að þetta er lítill bæri, ég veit ekki af hverju allir áttu Snoop Doggy Dogg á Söðakróki. Og þegar ég heyrði rapptónlist í fyrsta skipti, þá ústu, ég var mikið mann hlusta á plötunar hans pappa og alla tónlistana heima og eitthvað. En þegar ég heyrði rapptónlist í fyrsta skipti, þá var eitthvað svona, það gerðist eitthvað innra með mér. Ég var alveg, þetta er það skemmtilegasta sem ég heyrði. Þetta er skemmtilegt, þetta er ógeðslega cool, þetta er ógeðslega melodíst og þetta er mikið, ústu, og þetta er ógeðslega svona, þeir menn eru að segja mikið og ég var alltaf verið hrifin af sögum og þetta, mér finnst rapp bara að vera svona einhvers konar útgáfa af bara svona frásögn, bara leið til að segja sögur. Og mér varst þetta svona samin að allt sem mér fannst vera skemmtilegt, þú veist, annars vera cool, að segja sögur, allt þetta einhvern veginn í einu. Þannig að þegar ég byrjaði, það var rauninni bara þegar ég heyrði fyrsta rapplagi mitt á íslensku og ég fattaði að það væri hægt að rappa á íslensku. Af því áður en ég heyrði það, þá hélt ég að það væri ekki hægt, þú veist, af því að ég hafði ekki heyrt neitt gera það hafði enginn gert það eitthvað og þá hélt ég að það væri ekki hægt. Ég hélt bara að vera þetta rappa á ensku, ég þyrfti bara að læra ensku, sem ég kunni ekki. Þannig þegar ég heyrði fyrsta íslenska rapplagi mitt, þegar ég er 12 eða 13 ára, þá sagði ég bara ok, og bara fór heim og byrjaði að skrifa. Og núna er ég 28 ára og ég hef ekki hægt. Af því að mér finnst þetta ennþá vera það bara skemmtilegasta sem ég veit. Mjög gaman að gera tónlist. Hvernig fannst þér þegar Snoop gerði grín af þér? Mér varst það geðvegt. Mér varst það bara geðvegt. Það að hann, að, ég spáði aldrei nógu mikið í þessu, en við vorum að spila nú tónleikunum með honum. Þú veist, Snoop Dogg kom til landsins og mér fannst í rauninni bara geggja að ef hann hefur séð myndband með mér og hann veit að ég er til einhvers staðar, þá er ég bara glaður. Já, ég skiljið. Ef þú mættir ráða, myndir þú vilja vera áfram frægur eða ekki? Sko, ég verð að vera áfram frægur af því að ég er ennþá að gera tónlist og þetta helst í hendur. Ég verð að vera frægur svo ég geti haldið áfram að gera tónlistan og komið fram á tónleikum og borga leiguna mína og á bílunum mínum og allt það. En það væri algjör draumur að geta, þú veist, skapað tónlist eða bara verið að skrifa eitthvað og ég þyrfti ekki þú veist, að vera undir þessari pressu, þú veist, að vera frægur og eiga að vera einhvern veginn eitthvað, en ég lít bara á þetta sem bara blessun, þannig að ég er alveg til að vera frægur af því að það er mjög margt gott og skemmtilegt og það þýðir að ég kynnist mjög mikið af allskyns fólki og ég svona ég veit aldrei hvernig, þú veist, þetta er svona. Já, ég fíl þetta. Ég geti að tala þetta svo lengi, en mjög veist þetta bara mjög gaman og þetta svona, þetta brýtur ótrúlega mikið upp á tilveruna. Þetta er skemmtilegt. Hvað myndir þú gera ef þú myndir hitta Justin Bieber? Ef ég myndir hitta Justin Bieber?
Ég veit það ekki alveg. Sko, ég hef nokkur svona á ævinni, það hef ég hitt. Þú veist, eins og ég get ímyndað mér að ég sko, á Secret Solstice í fyrra, þá hitti ég, veit ykkur skúlbói kjúr. Nei, þetta er rappari sem kom til landsins og er núna að koma til landsins að spila í desember. Og hann er rauninni bara upp á háls rappari minn í dag. Já, það er mjög sjaldan sem að ég er svona á eitthvað svona mikinn upp á háls rappari. Ég get ímyndað mér að fyrir mig að hitta hann væri eins og fyrir ykkur hitta Justin Bieber. Bara að hitta idol eða eitthvað. Og ég bara fraus, þú veist, ég vissi ekki hvað þetta að segja. Mér fannst þetta, ég vissi ekki, ég veit ekki, átti ég að hlaupa að hann og angra hann. En þá var ég eitthvað, Þannig að ef ég myndi hitta Justin Bieber þá myndi ég örugglega bara frjósa. Ég myndi bara glotta og ég stæði eins og frosin. Ég myndi ekki veit hvað ég ætti að gera. Kannski myndi ég taka mynd á hann og svona úr fjarska eitthvað. En ég veit það ekki. Hrópa á hann eitthvað. I love you Bieber. Ég hefði þurft gera svona selfie og fara að teki mynd á honum. Já, það er þetta mjög gott. Ég þyrfti að vera með svona plan að. Þannig að ef ég lendi að hitta Justin Bieber þá geri ég það. Mjög gott. Já. Þetta var komið? Já. Ok, er þið sáttar? Já, ég er ekki. Ert þú sáttir? Indislegt. Ég er góður sko. Já, bara takk fyrir mig, þetta var gaman. Ég er barn á vöxlum, basi síður frakka Genna tísku myndi uppi vekki sólir fjarka Kóndu því að ríða, kóndu því að rappa Ég get ekki hægt á meðan ekki geri takta Ég geng á vísinn pyrður eins og síberi ég tígur Síjans típuði síðan 99 Og svo vinn og þvalur, tálfur drísir, tálfur maður Annað dagur, annað slagur, alltaf songur eða graður Tilbyrð hamburgar og kolt, allt sem að verður að mold Sittu dótt hjá bord og smá trunnu upp í nord Motherfuckers, þið sem byrð spinnið eitthvað nýtt upp Ég hataði mig löngu áður en það fór í tísku Úlfurinn er ekki gimmick, heldur býst í álfurinn Þetta snýst í gigum vini, seða glimmir Skaltu ekki tala við mér, þetta er heimabrugg Mánaskinn sem rífur í sjúkdóm með snýpinn Tí kýpir drýl og ný hildi byggi Já, kiki í bygginni, ringlaður í leita blíðu Old school eins og húsmaður og spýti gópa líum Strákar verða mönnum og stelpur verða mömmum Og ég get enn að naga bein og halda þessu sönnu So Þeir eru ríki sem standa á sínu Leikur í launar í papírum og blíðu Vinna rífur í sig, hold it the money and money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie Þeir eru ríki sem standa á sínu Leikur í launar í papírum og blíðu Vinna rífur í sig, hold it the money and money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie Ég er barn á vöxtum barns á vöxtum barns á vöxtum barns og engi frakki færum að hilja mitt eðli Kem að landa og elegant flekka og flagga seðli Fínt að vera til í Reykjavík í góðu veðri En þegar sólin sest ekka gælir finn alltaf vel við Læðin er í loftinu, hvirfir byrður þrömi ský Fætur upp á borðinu, sveina gefan upp og því Jarnistinn kerti sem að ég brenni báða enda Kerti mamma þín þeir ekki að það er ljótt að benda Lænt ekki á botinum, etta fyrir aðeins og verðum með það Reysi var mánu til getið að ríkið með fóra að líkta Í átjón grína, jakka kom sá og kýlda Það kalda tíminn er dýna mitt og ég tími ég að líta tilbaka Ég fengi slípa mig líkum að nýtt, myndi ég fóð mig píkur Ég fengi tíkata tegandi tíkata væri ég ríkur Í skugga sólarinnar til á meðan myrkri brennur Jöfull ertu nettur, eða kitt og kaldur Þeir eru ríki sem standa á sínu Leikur í launar í papírum og blíðu Vinna rífur í sig, hold it the money and money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie Þeir eru ríki sem standa á sínu Leikur í launar í papírum og blíðu Vinna rífur í sig, hold it the money and money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie Þeir eru ríki sem standa á sínu Leikur í launar í papírum og blíðu Vinna rífur í sig, hold it the money and money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie Þeir eru ríki sem standa á sínu
Leikur í launar í pappírum og blíðu Vinna rífur í sig, holdið the money, your money Og ég á nóg að því sem ég þarf fyrir sjálfa mig, homie